Pamiarsa, Dharma Santi Nyepi Nasional warsané mangkin pacang kamargiang ring tanggal 17 April, magenah ring Taman Werdi Budaya Art Center. Indiké inucap kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI Bali, I Nyoman Kenak. Dharma Santi Nyepi Nasional warsané mangkin ngunggahang petitis Wasudewa Kutumbakam, Nusantara Harmoni, Indonesia Maju, cihna gegiras pasikian sajeroning pakilitan bangsa Indonesia. Manut Nyoman Kenak, ring pamargin Dharma Santi Nyepi Nasional, samian baga kaaptiang sida nelebang semertin sané munggah ring petitis inucap, tetujon utamannyané antuk nincapang srada, cihna rasa saling asih pantaraning krama, srada pinaka dasar sajeroning ngukuhang ajahan Dharma, tur bakti, cihna rasa asih sané kaaptiang sida nincapang rasa manyama braya ring tengahing kramané. Masing-masing ini ada subtemanya, salah satu contoh kegiatan sosial gitu semuanya kan. Ini pun dimulai dari Siwaratri kemarin, dah tu dilanjut dengan Mahasiwaratri, nanti ada kegiatan sosial yang akan dilaksanakan di Aceh, Saka Boga Sewanam dan Yoga Sewanam, juga kegiatan donor darah, Makerti Ayuning Danu. Nah, kan itu yang akan melibatkan banyak orang itu, Makerti Ayuning Segara, Makerti Ayuning Danu itu dipusatkan di Bali. Nanti ada dua tempat, dua danau yang kita akan manfaatkan untuk, ya, bagaimana umat itu selalu menjaga lingkungannya, kan, nggak buang sampah sembarangan, gitu, gitulah makna yang terkandung dalam hal itu. Juga kita akan menaburkan benih ikan dan juga melaksanakan, apa, pekelem. Dané ngawewehin, gegiras inucap anut adung sareng ajahan Tri Hita Karana, sajeroning édan Dharma Santi Nyepi Nasional pacang ngamargiang sawatara agenda utama sané madué tetujon nincapang rasa pasikian saha ngwangun kauripan sosial ring tengahing kramané. Nyoman Kenak ngaptiang Presiden Prabowo Subianto sida rauh ring acara inucap. Paiketan dané taler nincapang prakanti rumasuk sareng pemerintah daerah miwah baga keamanan antuk mastikayang kahanan aman tur trepti ring Bali salami pamargin acara. Hendra, Bali TV.